Lores sei kandidata an hodi veteranus rezisténsia tomak nia naran. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa iha semináriu lideransa militár kredivel no kompetente iha Kuartél Jenerál F-FDTL, sesta semana ne'e. Maske Konsellu Superiór Defeza no Seguransa seidauk deside ninia reformasaun, maibé Lere fiar katak Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo la impede ninia reforma no kandidatura ba Prezidente Repúblika. Horiseik ne'e labele aprova, tanba horiseik ne'e Konsellu Superiór Defeza i Seguransa. Ne'e mak ne'e fó konsellu de'it. Agora maka imi bá buka hatene keta sai ona Jornál da Repúblika karik. La impede ida. Ha'u sei kandidata ha'u-nia an, ha'u lori veteranus rezisténsia tomak nia naran, mas ha'u ema Fretilin. Seidauk, seidauk kalan. Desizaun prezidente la fó reforma, sempre fó, sempre fó. Sempre fó. Kandidatu sira ne'ebé mak deklara ofisiál ona ba públiku kona-ba sira-nia kandidatura mak hanesan Prezidente Partidu Fretilin Francisco Guterres Lú-Olo, eis-Padre Martinho Gusmão, Ângela Freitas, Mariano Assanami Sabino, Armanda Berta dos Santos, José Ramos Horta, no Ernest da Costa Secliras Aihai. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN.